Allerdings war jetzt ein anderes Gefährt nicht schlecht. Haben wir denn irgendwas? Nehmen wir das da? So, außer. So, zu Katharina. Jetzt werden wir da aufgefahren. Irgendwo müsste man normal wieder rauskommen. Oder? Halt da um mich. Was möchte denn der? So, so hat den Rocker zerlegt. Red County. Achso, war die da heraus? Weiß ich gar nicht mehr. Ach, in der Kneipe, oder? Ist die, oder wohnt die? Hat die nicht mal ein Haus irgendwo? Ach, jetzt kommt der nächste. Ah ja, da oben ist das Haus, genau. Und da haben wir jetzt ein paar Aufgaben zu machen. Soweit ich mich erinnert. Halt, da unten wohnt die. Gut, ja, also Gott ist. Die schönste Hütten hat's nicht. Aber gutes Auto hat's. So, erst einmal speichern. Und dann wollen wir mal zu der Katharina reinschauen. Hey, Catalina, baby, it's me, Carl Johnson. Hey, baby, I'm sorry, we got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see her. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch? Here, cabrón. Shit. Who's the bitch now, eh? Oh, baby, baby. I'm so sorry, baby. What was that? You so right. Please forgive me, baby. Just don't fucking shoot me, please. Do you think you're sorry? Huh? How you going to prove you're sorry? Come on now, baby. Come on. I'm gonna play with you so rough, baby. Keep talking. Yeah. And I'll take you to rob banks and shit. Oh? And, you know, I'll let you kill anyone you want to kill. Mm-hmm. I'm gonna treat you right, baby. Shit. Just, come on. Just please don't shoot Carl, me. I think I love you. Shit, that's great. Cool. Yeah, fantastic. Shit, all that, you wanna go rob some shit, baby? Hey, what we got left? Are you stupid? Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery. Okay, well this time we gonna do it real chill. No crazy psycho shit, baby. Speak for yourself, soft boy. So, jetzt haben wir Catalina an der Backe.
Weil zuvor habe ich es immer Katharina oder so genannt. Gut, die gute Frau heißt auf jeden Fall Catalina. Mag denn die Dame einsteigen? Ja. Today, I feel like killing all the men I meet. Oh, baby. Don't worry, I make an exception for some of the men in my life. Now drive faster. So, jetzt fahren wir mal nach links um mich. Denn da haben wir noch 2 Sachen zu erledigen. Also wir müssen, glaube ich, alle... Ja, jetzt sind noch 3 Sachen machen. Oder haben wir da in dem Dorf schon was? Dann machen wir das als erstes. Achso, da haben wir eh was. Gut, dann machen wir gleich mit das da. Und was haben wir da? Den Schnapsladen oder... Na, das Wettbüro. You wanna rob a betting shop? Yeah, do you know man enough? Here, Carl. Satchel charges. Where the hell'd you get them? Geh ins Inside Track Wettbüro. Open the back room door or I blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch! Stupid fucking bitch! Now I kill you! Eat my Ja, also die Fackel ging lang. Die fackelt wirklich nicht lang. Also, hurry up! spring die Tür mit einer Rucksackbombe auf. Gut. Wie zünden wir die? Excuse me, sir. Move it! Ach so. Go! Get in there and open the safe! Den Safe müssen wir auch noch springen. Machen wir so. Okay, I got it. About fucking time! You're a fucking sloth! Whatever, let's roll. Und jetzt werden wir wahrscheinlich die Bullen am Hals haben. Get in the fucking car! Oh, 4 Stück gleich. Hey, go chase some other fool. Das wird auf jeden Fall hart. Die, idiota pigs! 4 Sterne ist hart. I kill all of you Die werden uns jetzt ganz schön auf die Pelle rücken. I killed hundreds of pigs like Und wir müssen so schnell wie möglich zu so einem Ding da. So einer Lackiererei, um das Auto umzulackieren. So, jetzt haben wir noch 3 Sterne. Eat it, you fucking perro! Oh. Jetzt aber schnell. So, wo haben wir denn? Da haben wir es, die Lackiererei. Get us back to the hideout! Okay, jetzt ist unser Auto rosa oder rot, wie auch immer. You're a fucking psycho. All you little men are scared of strong women. If we're passionate, you say we're crazy. If we're upset, you say we're hysterical. We sleep with men, we're sluts. If we don't put out, we're frigid bitches. Who you calling little men? You went berserk back there. What? That was just another day at the office. You can't stand the heat? Go put your tiny balls in the freezer. Tiny balls. Now just wait a minute. Enough! Just shut up and drive. I'm counting the fucking money. So, wie fahren wir denn am besten? Hey, no one, why don't you? Muss ich auf Karten schauen? Achso, wir fahren am besten geradeaus. Und dann in den Feldweg rein. Oder? Wo ist denn der? Da vorne nicht. Und dann hätten wir nämlich schon mal die 2. Mission abgeschlossen bei der Catalina. I may have to kill you. Oh, wenn die aber stirbt, dann haben wir es nicht abgeschlossen.
Wo ist denn die? Ach, da ist. Was treibt's denn? Mhm. Achso, jetzt kommt sie mit, oder wie? Gut. Ansonsten müssen wir nämlich nein machen, wenn wir das nicht To impress me, Carl abschließen. Johnson. Here's your cut, big man. Ah ja, 2000 haben wir gekriegt. Das ist doch schon mal ganz gut. Und eine Mission kann man eigentlich noch machen, oder? Bevor wir Pause machen. Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go. In here, mi amor. All right, come on, let's go. You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it. All right, I'm coming. Look, baby, I really need that paper. Oh my God! What in hell's name is that? This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna No, torture baby, your sorry no, ass. please no. You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your No, whores. baby, please, I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow! Hey! Ooh! Ow! Ouch! Damn! Oh, shit! Yes, faster, harder, deeper. Oh, yes, yes, yes. Maybe we can go out and rob now? How was it? Different. I knew you would like it. Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper. I'm starting to get really bored of you. I just need the money. And I'm just a cheap fuck? A whore you Never don't seen even one of pay? these before? No, I didn't say that. Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. I see the way you look at other women. I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you eat them. Enough! I need some fucking money. Carl, you are really boring me now. Please, sweetheart. I got in some real deep shit. Okay, maybe today we hit it big. Gut, also wir stecken mitten in die Beziehungsprobleme mit der Catalina. Carl, you have to be fast and totally ruthless. Not fucking about like in the betting shop. Ja, jetzt What? Quatsch nicht. If you hadn't started busting things, would have been sweet. They had to die because you were slow and stupid. Like a big fat brat that eats chocolates while his father gives nothing to his stepdaughter but stale bread. What? Where'd Oh, that come Carl, I from? like that a lot. Enough! I'm not speaking to you anymore. Gut. Die quatscht da relativ weit, die alte. So, und wir vorne mal nach rechts. Crazy, I love you. Denn da haben wir jetzt... Was haben wir denn da? Ach so, ein Supermarkt. This place will be a walk in the park. You mean like the last place? Who are these cowboy assholes? Hang back a while, see what's what. We got the cash. Let's get out of here. Those maricon bastards have our money! That's my money! Please, stupid motherfucker! Carl, you drive, I'll shoot! Come on, move your fucking butt! Na, das wird wieder lustig.